Kardom kadokave aphan sitame, kedamtang a video along sitame ilitum chethanlo, June 6 arni Cockroach Janta Party atum protest doji pu Jantar Mantar along. Lasi hala Cockroach Janta Party a founder Abhijit Dipke alangli sitame vang-etlo, vang-et pen alanglitum non ke protest loklo. Neli bangso video kaselam ahut abangke alanglitum ke protest loklo. Lapen ke monit sitame chelonchit ke kachetong pon do. Sitame security atum ta hadak dopik, 2000 mate 2000 an a police mate a security force atum hadak dolo. Labangke kedo kenangsotlo, athe pene penalo pulotangte pangsamdun nangkokji. Lasi police, army kedo ke akhengno pu abangke kalilo, alanglitum kedo ke hadak la protester atum aphan sitame keraikomji aphanlo. Nanglitum a video along thekdam longji, la Dharmendra Pradhan aphan mate la education minister aphan, alangliphan, alangli che resign nangpo pu lason kehang taram thekdam longji. Dharmendra प्रधान इस्तीफा दो। इस्तीफा दो, इस्तीफा दो। धर्मेंद्र प्रधान इस्तीफा दो। इस्तीफा दो, इस्तीफा दो। तानाशाही नहीं चलेगी। नहीं चलेगी, नहीं चलेगी। तानाशाही नहीं चलेगी। नहीं चलेगी, नहीं चलेगी। धर्मेंद्र प्रधान इस्तीफा दो। इस्तीफा दो, इस्तीफा दो। धर्मेंद्र प्रधान इस्तीफा दो। इस्तीफा दो, इस्तीफा दो। तानाशाही नहीं चलेगी। नहीं चलेगी, नहीं चलेगी। तानाशाही नहीं चलेगी। नहीं चलेगी, नहीं चलेगी। धर्मेंद्र प्रधान इस्तीफा दो। इस्तीफा दो, इस्तीफा दो। तानाशाही नहीं चलेगी। नहीं चलेगी, नहीं चलेगी। तानाशाही। Labangke monit ko-ansi kachetong ma pulotangte hadak ilitum Instagram along theklonglo dei, non mat ke 20.1 million followers do-etlo. Sitame la-an armu ke hadak ke chetong un-elo, labangke khelo khelo all India monit ke hadak ke chetong labangke un-elo. Sitame la tebok terai atum ta dolo, sitame prekjam prekjam state pen sitame hadak chetongdunlo. Lapen ke Sonam Wangchuk alangli alam chak ateng, alangli sitame ningjelo, neli hadak nangchetongdunji pulo, jongsi violence lahai padodelo pulotangte neli sitame vangpo pulo. Lasi non mat ke violence ke ave, lapen ke Abhijit Dipke alangli sitame kedamtang ni pho ni dolo. Halaso arni pen sitame alangli choningrilo, kadokave aphan sitame ilitum protest nang sitame peaceful protest le dopo nang pulo, hadak suluk sodak lason pado nangne pulo. Police army pura madule jonghe le ilitum aphan nang disturb sitame ilitum abangke chedandun nangne, ilitum abangke peaceful protest si do nangji pulo. Lasi alangtum alam chak atengsi, lapen alangliphan sitame kadokave Cockroach Janta Party aphan kekroi atum an sitame violence abangke ave. Lapen ke dothulang, Godi Media atum aphan sitame penang an ke alanglitum hang taramlo, Godi Media chor hai pu sitame dolo. चोर है, चोर है, गोदी मीडिया चोर है, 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 चोर है, चोर है। धर्मेंद्र प्रधान इस्तीफा दो। इस्तीफा दो, इस्तीफा दो। Athe nanglitum ta chinilo. Penang an media atum abangke la non BJP asorkar aphansi abidunvi ason dodo. Lasi alanglitum aphan kadokave rat sitame chinilo konat angdensi kechokche ma pu, laso apotsi alanglitum aphan sitame chor hai pu an sitame ningje pon nangkoklo. Nanglitum sitame chini thailo, kedamtang nanglitum aphan nangthan pon-elo, kopi apotsi Dharmendra Pradhan mate la Education Minister abang che resign nangji pu pulo, lake dei competitive exam, NEET exam ason a paper ke-leak, CUET exam, kaprek kaprek exam sitame dolang, halahai aputhaksi alangtum aning kangsamsi chepaklanglo. Athe exam ketokji aphan sitame ko-an preparation nangji, preparation pen tokdet pen toknak pulo tangte lalo. Lapen ke bangso a paper ke-leak pen ajoine monit atum sitame, mate la exam kepidun atum sitame alangtum apran sitame che-en padet padat sitame dokoklo. Neli jongjong kematha ke BJP atum sitame alanglitum chematha thailo, choklim, nelitum kerule ke mesen pu chematha thailo. Sitame alanglitum ta choklimle. Alangtum chipindak un-e choklim pu abangke labangso kechokche ajoine si non ta lason protest deng nangkoklo. Labangke resignation an sitame hang nangkoklo. Labangke isi keme angthek abangke alangtum resign nangji pusi kehang taramlo sitame halaso abangke police atum sitame disturb dunde. Alangtum sitame permission nangpipe pu abang ningjeje, permission sitame alangtum pipame. Labangke alangtum hadak ke protest sitame alangtum thangnat sitame disturb dunde. Lasi isi akeme angthek ke lalo, at least de police atum an sitame, security force atum sitame alanglitum alongsi dodunlo non mat ke. Labangke police atum sitame permission abangke pinangkokji athe non bangso Cockroach Janta Party, bangso abirta, bangso news ke international si damjuiji. Athe la-an kachethang thulo India along chot kali lake. Pirthe adang an sitame chethang pluplo, kaprek kaprek adet atum an sitame bangso Cockroach Janta Party alam ke chethang hulo. Laso apotsi jongsi alangtum permission pipedetlo pulotangte India atum amethang mat sitame chetherak nangsetji. Laso apotsi media power sitame thetan do. Non ilitum langdamlo pulotangte Karbi Anglong kachesong jongsi ilitum langdamlo pulotangte ilitum methang local alongsi klangchot titi. Ilitum Karbi Anglong news channel atum dopo. Labangke Assam angkang an sitame keleji aphan sungkrung titi. Hala Indian ma ga aphi alamlo, la Karbi Anglong an mesi jutkok. Laso apotsi ajat le chesongji sitame ilitum kebor-i nangji abangke angtan an sitame pali nangji. Lalo pulotangte kopi ma dak ilitum along kechokche ason an sitame angtan atum ta chinipo. Labangke jongsi ajat abirta sitame angtan an kedamlo pulotangte hala abangke asap ke kaphere doji. Sitame la ilitum along masi map chok map clip pulotangte lake thangnat sitame ale ave. Lasi ilitum focus nangji, angtan an basitame padam nangji, especially ke la news media atum asai abang, bangso asai abang klem pame nangji. Lalo pulotangte chesong nangnelo, bangso ase angtong ma angtan an sitame dampo labangke mesen a-response sitame kelongji aphan a-chance thetanlo. Non sitame angtan atum sitame labangso Cockroach Janta Party alam abangke kachethang hu ajoine si police atum sitame permission nangpipe toho, dak ke dolongle toho, lapu abangke haihedetlo. Alanglitum aphan ahok ahak ke BJP atum abang aning arlo abangke kelang sret abangke do binong. Laso apotsi alanglitum aphan kekham khedunji abidi sitame klempiklo. Labangke kecheng along ke nanglitum sitame theklongji, along pen along a-post ke hala BJP IT cell atum, alanglitum abangke jo Instagram along ke 20 million abat followers do sitame jo real life along ke madu sitame ave, police si arjap renchot pu. Sitame hala ke kecheng angko chotlo, nanglitum sitame thekponlongji hala aphrang phrang, aphrang phrang kalilo, non helo la APHLC atum meeting dolo pulotangte la adap phrang along a-photo click po jo monit avepin latum, lason jatlo. Non sitame adap phrang along mathek la BJP supporter atum abangke photo video si jo monit avepin chetongtepin pu. Adap phrang along ke chetongtik thilo monit ke, lasi non ilitum thekponlonglo di 1, 2 o'clock along hadak monit ko-ansi kacheto ma pu. Ajat le chethan sitame Education Minister abang chi-resign ji ne, chi-resign ji ne sitame youth atum ase angtong abangke non adihu abangke thetanlo. Labangke India system chokchelang pu labangso ase angtong abangke angtan an sitame dampo. Nanglitum a-video clip sitame isi hini nanglitum langpontha. Labangke puthot chetongthu nanglitum kaprek video along. Nanglitum jongsi subscribe-ik lang pulotangte subscribe-ik tha. एक बार मैं सबसे कहना चाहता हूँ, हम लोगों को, मैं पिछले 5 दिन से रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि हमें प्रोटेस्ट पीसफुल करना है, शांतिपूर्वक करना है। बहुत सारे लोग हैं, बहुत सारी ताकतें हैं जो चाहते हैं ये प्रोटेस्ट फेल हो जाए। ये हम सब की जिम्मेदारी है कि ये प्रोटेस्ट फेल नहीं होने देना है। आप सबकी जिम्मेदारी है, कुछ भी हो जाए, हम ये प्रोटेस्ट फेल नहीं होने देंगे। सब शांति से एक जगह बैठ जाए। नहीं किसी से भीख मांगते। मुर्दाबाद, मुर्दाबाद। मुर्दाबाद, मुर्दाबाद। मुर्दाबाद, मुर्दाबाद। बंद करो, बंद करो। बंद करो, बंद करो। लग रही है, लेकिन एक दिन तो देश के लिए निकालना पड़ेगा। अब हम सब लोग ये गाना साथ में गाएंगे, ठीक है? सारे के सारे लोग ये गाना गाएंगे। Dome thangme kardom.